Hola chicos de YouTube, hoy vamos a hacer la historia de Ribi, mi perro, más reacción a Ribi con un slime lila. Pues comencemos, vamos allá. Aquí está Ribi encadenado porque también estamos haciendo en la aula. Todos los perros están encadenados porque todavía no le hemos hecho una caseta así. Bueno, Ribi era de mi abuelo y vivían en la finca y a veces se quedaba solo, aburrido, porque él vigilaba todo el ganado, el tanque, la fruta y la verdura, y después lo pasaron aquí. Tiene 8 años, le cortaron el rabo cuando era pequeño. Hola Ribi, no te botes, Ribi. Ahora vamos a hacer la reacción del slime. Uy, está muy loco. Lo está viendo.